Please subscribe, like, and comment. God bless you all. Indahnya saat yang teduh menghadap tahta Bapa-Ku, naikkan doa padanya sehingga hatiku lega. Di waktu bimbang dan gempar, jiwaku aman dan segar. Ku bebas dari seperang di dalam saat yang teduh. Huriana hinokop ni Tuhata Yesus Kristus, mingguta sadarion ima minggu pasapuluhon dung Trinitatis, namar lapatan hasitulusa daun ni debata, adorang sotapuka par minggota, jumoloma tapasahat ngoluta holan tu adopan ni debata, marhite tangiang nahohom martangiang mahita. Amen. Atong hamu na hinaholongan, beta mahita marsoba laho mamuji, dohot pasangapon Tuhata, romahita mangadop tujolona, akana masihol marnida halongangan na pinatupana, maredde mahita, sian edde nomor 10, ayat 1 sahatu ayat 2. Jadi
hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi parbadia, nama no palangit dohot tanoon. Amin. Songonodo hatan ni Tuhan Jehova, idama ahu apala ahu sadiri uso-uso sogot di biru-biruku jalaluluaku nasida, songon pangalului ni parmahan di punguan ganup ari, uju di tonga-tonga ni biru-biruna akan nama pari ibana, suang songeni ahu mangalului biru-biruku sogot. Haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata para siroha jala pardenggan basa na sumurung, tamadonian hona uhum muhami, ala ni garis ni rohanami midahatam, alai sai sesa madosa nami, jala salpuhon sude pabenan nami nahurangi, sai unang ucat asini roham sian hami, sai tabai mapasu-pasung, dohot gugu nasian banua gijang tuhuriam, asa hupuji hami ho, dung malua hami sian pardangolan nadi hasianganon. Allah ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede mahita sian ede nomor 575 ayat sada. Patik ni debata di mingguta sadarion imasian patik pasiahon dohot lapatanna. Patik pasiahon unang ho olo makatidakon hata nasotutu maralohon dongan jolma tiado lapatan ni i odo ikon di habiari rohata debata jala ikon holong rohata di ibana asa unang kita olo manggap gapi dongan jolma manang majehehon manang pahata-hatahon pauruhon sangap nasida ikon niapina dongan jolma anggoso takas dope binoto salana olan uhum nadengganido pabuabuaon atong rak mangido gugu mahita sian Tuhan debata ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon na khobar tu patikmi. Amin. Maredema ita muse sian ede nomor 167 ayat sada sahatu ayat 2.
Uriani tu hatta, tatopoti madosata tu adopan ni debata, martangiang mahita. Ali Tuhan debata amanami na dibanwa gijang, odo na patupahon hasesan ni dosa dihami, halak na dangolon, marhite-hite anak haholongan ni roham. Saya si maroham dihami, akan mangarsakon dosa nami. Saya sahabi matu bagasan rohanami, hasesan ni dosa nami i. Lehon matuhami tot dimna badiai, asa unang ganggu rohanami di asini roham. Ale asa hot rohanami marhapor siaon, laho manggotapon nasa dosa dohot roha portibion. Asa hupasat hami diri nami tuho, gabe pelean na mangolu, jalan nabadia, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegema hata baga-baga, taringot tu hasesan ni dosa, songonod do hata ni Tuhan Yesus, Roma hamu tuau hamu akana loja jalana sorat, upasonang pehamu, buat hamu ma augakku tu hamu, guruhon hamu masyanau, aina labok doahu jalana serep marroha, asadapotan hasonangan to dimuna, ai labok do augakku, jalan yang dohot na hupar saton, hasangapon ma di debatana di gijang. Amin. Marede ma hita musesen ede nomor 410 sada ayat 3. Hata ni debata nagabe turpuk epistel di minggutta sadarion, imasian sada Petrus bidu 2 ayat 10 tolu sahatu ayat 10 pitu, tajahama marsikat soring. Uduk mahamu maradopon nasa uhum nasinuan ni hajol maun, ala ni Tuhani, nang maradopon raja parhuaso pargijang. Nang maradopon panguhum akan asinuruna, mamisang akasibayan na jahat, alai mamuji asiula na denggan. Ay odo lomo ni rohani debata, naing ma marhite sian ulaw na denggan, poponan muna hauton ni halak na hurang roha. Ay aka naong malua dohamu, alai unang mapinake halwani, mangondingi hajahaton, songon akan aposo ni debata matahe.
marhapatunon ma hamu tu sasude, haholongi ma akadongan habiari ma debata, pasangap maraja ima sahatna, martua do akana tumangihon hatane debata, jala nau peopsa. Amin. Marede mahita sian ede nomor 747 ayat 1 sahatu ayat 2. Tahati dakon ma hapor siautai, songon na hinati dakon ni dongata sa hapor siaun disadok portibion rak mahita madok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargugu naso hatu dosan, nama nopa langit doho tanoon. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba nasa sadai, iman na tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean sian tod di parbadia, adorang soha bubuhan. Ido tu hatta na tu maun na bernit, di panguhuman ni silatus, nama tetar pajal do ibana di hopi nor silang, na tuat tu banuatoru dung ditanom, na mulak mangolu di hari patuluhon, nama naik tu surgo, lahuntul siamun debata Jahoba, amanai, pargogo naso hatu dosani, disima ibana, paima mulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot namate. Au porsia di todi parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia, dohot di hasesan ni dosa, dohot di hatain namando, mulak mangolu sogot daging ni halak nong mate, dohot di hanguluan nasora suda. Amin. Tabegema tikting ni huriata di bagasan mingguta sadarion. Warta Jemaat HKBP Serang, Resort Serang, Minggu 16 Agustus 2020. Yang tidak kami bacakan supaya kita baca masing-masing. Yang pertama, nama minggu. Minggu ke-10 setelah Trinitatis atau Ketritunggalan Allah. Topik Merdeka dari Perbudakan atau Malua Sian Parhatobanon. Yang kedua, pelaksanaan ibadah minggu dengan petunjuk new normal. Untuk menyikapi himbauan dari pemerintah dan surat pastoral Eporus HKBP sehubungan dengan pelaksanaan tatanan ibadah kehidupan baru atau new normal, gereja kita pada minggu hari ini tanggal 16 Agustus 2020 melaksanakan ibadah kebaktian dengan petunjuk new normal sesuai dengan protokol kesehatan. Yang berikutnya, ibadah kebaktian Minggu Keluarga di Rumah. Sehubungan dengan pandemi virus corona, sesuai dengan kapasitas yang mengikuti ibadah setiap minggunya,
Gereja kita HKBP Resort Serang menghimbau kepada majelis dan jemaat supaya melaksanakan ibadah kebaktian atau permingguan keluarga di rumah masing-masing. Acara ibadah disediakan dalam bahasa Batak dan bahasa Indonesia melalui media, YouTube, dan WhatsApp. Demikian juga lembar acara yang disalurkan melalui Sintua Sektor. Kita pilih acara tersebut untuk dipergunakan sesuai kebutuhan keluarga kita masing-masing. Pada acara telah disediakan kolom persembahan keluarga untuk dapat diwartakan pada setiap minggu berikutnya. Persembahan dapat diserahkan melalui majelis atau Sintua Sektor atau ditransfer ke rekening Huria. Yang berikutnya, pelajar Sidi atau Parguru Malua tahun ajaran 2019-2020. Pada minggu hari ini tanggal 16 Agustus 2020 akan dilaksanakan pelajaran Sidi atau Parguru Malua yang dilayani secara online dengan media aplikasi Zoom. Diminta kepada seluruh anak Sidi untuk mengikutinya. Pelayan pada hari ini Pandita O. Simanungkalik. Yang ketujuh, Hari Ulang Tahun Kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-75 tahun 2020. Hari Senin tanggal 17 Agustus 2020 adalah Hari Kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-75. Sehubungan situasi pandemik COVID-19, dihimbau kepada seluruh jemaat HKBP Serang untuk mengikuti upacara melalui media dan mendoakan bangsa dan negara kita supaya selalu dalam lindungan Tuhan. Yang ke-10, ibadah rumah tangga atau pertangyangan sektor secara online. Sehubungan dengan pandemi virus corona, mulai bulan Agustus gereja kita HKBP Serang akan melaksanakan ibadah rumah tangga atau pertangyangan sektor secara online menggunakan aplikasi Zoom. Jadwal ibadah sesuai dengan jadwal pertangyangan sektor seperti sebelumnya. 1 jam sebelum ibadah dimulai, host akan mengirim ID dan password lewat grup sektor dan kita bisa memberikan persembahan kita melalui Sintua Sektor masing-masing. Yang berikutnya, anggota jemaat yang baru. Mulai minggu ini masuk menjadi anggota jemaat keluarga Boy Heroin Lumbang Gaul, Ibu Lusna Theodora Boru Sijabat, pindah dari HKBP Sei Intan Resort Sion Sei Intan Distrik 22 Riau. Sekarang tinggal di Perumahan Bumi Citra Rahayu, Blok E3 nomor 17, Sektor 14 Keragilan. Selamat datang dan selamat bergabung di HKBP Serang. Yang kedua, berita sukacita. Berita duka cita. Pada hari Selasa 11 Agustus 2020 telah meninggal seorang pemuda, Edi Martunas Simbolon, tutup umur 22 tahun 8 bulan, putra dari Bapak Patar Simbolon, Ibu Rentiana Boru Manulang, alamat Jalan Raya Rangkas, Sektor 7 Cikande. Acara penguburan dilaksanakan pada hari Rabu, tanggal 12 Agustus 2020 di pemakaman Sayar, Serang. Kiranya Tuhan yang senantiasa memberikan penghiburan kepada keluarga yang ditinggalkan. Yang berikutnya, Pesta Gotilon dan Hari Ulang Tahun ke-64 HKBP Serang tahun 2020. Sehubungan dengan program kerja gereja kita untuk melaksanakan Pesta Gotilon dan Hari Ulang Tahun ke-64 HKBP Serang pada tahun 2020 dan yang menjadi panitia dari Sektor 1 Serang, Sektor 3 Pandeglang, dan Sektor 9 Cilaku yang berhubungan dengan kegiatan tersebut supaya kita bicarakan di sektor kita masing-masing. Yang ke-16, peresmian HKBP Cikande. Gereja kita merencanakan Pesta peresmian HKBP Cikande pada hari Minggu tanggal 13 September 2020. Sehubungan dengan kegiatan tersebut, dihimbau kepada seluruh jemaat HKBP Serang untuk memberikan haulon
sebesar 10 juta rupiah per sektor untuk mendukung kelancaran pelaksanaan pesta peresmian HKBP Cikande. Bagi jemaat yang sudah mengisi haulon atau janji iman agar bisa mengumpulkannya melalui sintua sektor masing-masing dan bisa dicicil, kiranya Tuhan yang memberkati rencana panitia. Yang terakhir, warta keuangan dapat kita baca dalam warta jemaat masing-masing. Pelayan penuh waktu dan Majelis HKBP Serang Resort Serang mengucapkan selamat ulang tahun bagi jemaat yang berulang tahun kelahiran dan pernikahan pada minggu ini. Semoga panjang umur dan Tuhan Yesus memberkati. Demikian warta jemaat ini. Tuhan memberkati setiap pelayanan dan keuangan yang masuk pada minggu ini demi kemuliaan bagi Tuhan dan sukacita bagi jemaatnya. Amin. Marede Mahita Sian Ede nomor 220 sada ayat sada sahatu ayat 2. Martang yang mahita. Dami di batana sumurung sian saluhut na roha. Imana mengaramoti hati-hati dot pikiran mulai di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas marihita. Hurian Tuhata nahina holongan ni Yesus Kristus. Tajah mabarita nauli di bagasan mingguta sadarion. Na tersurat di 5 Musa bidu 15 mamuka may siyan ayat 12 tolhas may itu ayat 10 alu tapay huti-hut ma di bagasan rohata ganup. Tungsura mangadop di hodongamu sa halak heber bawa manang paropuan ikon 6 tahun leleng na ibana mangula di ho. Tole papitu tauton ikon paluommu boti ibana sian labungmu. Jala tungsura di paluho ibana boti sian labungmu. Dang jadi rumar boti ibana paluommu. Ikon buas pangalehonommu tu ibana sian biru-birum. Dohot sian padegiammu. Dohot sian pangilangammu anggur. Sian luhut naung pinasahaton ni Jehovah di Batam tuho lehonommu ibana. Ikon paingot-ingotommu hato badudakko na jolo di tanah Misir. Gabi ditubus Jehovah di Batapo. Alani ido ubahin huhatahon tuho haton sadarion. Alai tuk sura dohonommu madokko dang dipangido rohaku naing malua ahuruar sian labungmu ala holong rohana mida ho dohot mida isini jabum ay sonang rohana di labungmu. Ikon buatomu masada sigirik jala turaumu pinggolna di labung pitu jadi hatobammu ma ibana rodi saleleng-lelengna tu hatobammu parupuan pe lausongonido bahenommu. Unang poladok roham ala paluomu ibana boti sian labungmu ay silopit sian gaji ni halak sipangan gaji pinangula honna ho 6 tahun lelengna jala pasupason ni Jehovah di Batapo di salhut na niulam olak nima sahana.
Hurien Tuhata na hinahulungan ni Tuhata Jesus Kristus. Di paubuk do terpukta sadarion, tusad ari na bersejarah di ngulu ni bangso Indonesia na taholongyon. Ala dari marsugot ima tanggal 17 Agustus. Di sima perjolo sahali diproklamirkan hari kemerdekaan di bangsotna. Jadi bohoma 75 tahun nong bebas bangsotna sian penjajahan manang perhatubanon ni halak manang bangso na asing. Jala tertuang may di pembukaan Undang-Undang Dasar 1945 nama dok bahwa sesungguhnya kemerdekaan itu adalah hak segala bangsa. Oleh sebab itu maka penjajahan di atas bumi harus dihapuskan karena tidak sesuai dengan pri kemanusiaan dan pri keadilan. Alan itu termasuk do negara ta, saudara negara na mangalo manang menentang penjajahan perbudakan manang perhatubanon. Alai dada hola taringot tu bangso marado po bangso. Alai do perhatubanon ni sahalak jolma marado pon jolma na asing. Asa molo tarok perhatubanon ima mabuat manang merampas hadirion kebebasan kemerdekaan ni sahalak donga jolma. Ay molo diperhatuban do sahalak donga jolma. Dangadong be parna punaw ni bana di dirina nung ngagabi napuna ni halak ibana secara utuh. Di tahun 2010 tolu masa do praktek perhatubanon 75 halak karyawan di sada pabrik na mempekerjakan 25 karyawan saliling ono bulan tanpa digaji sepeser pun. Nataida siani ima nang penong merdeka bangsota saliling 75 tahun. Alay masa rupe praktek perbudakan perhatubanon. Nataida di tonga-tonga ni nguluta si ganupari. Bohado hadirio ni hala Kristen manatap menyikapi mamereng perhatubanon di tonga-tonga ni hajol maun. Tentu sahali borhat sian hadiriota songon naung pinaluan ni Yesus sian perhatubanon ni dosa. Ikon parsidohot dohita paluahot do nga jolma sian perhatubanon manang dia pe, manang aha pe, na mangihot na sida sian raten ni perhatubanon ni. Jalaud do sada para singata sian jolma na asing na sumanada Jesus. Molohita nang manada Jesus. Totu ikon haholungata do nga jolma doson derita sa diri. Di buku 5 Musaon ditaringote do si Marisio nakajamita ni si Musa to halak Israel na mangubar ko sungod dia holong ni roha ni debata tu bangsoi. Jalan na paluahon bangsoi siya tano perhatubanan. Jalay do turpukta sa daryon. Di bagasan jamita ni si Musay na paingoton bangsoy taringot tu aturan manang uhum. Si dala tonoton di bangsoy maradopon dongan na jolma. Maradopon hatuban na adong di tonga-tonga na sida. Asa adong peketetapan manang panduan na sida mararupon hatuban. Asa unang sarupa songon nanyalaman ni bangsoy ditanomisir na jolo. Asa unang bahenon na sida muladong hatuban di tonga-tonga na sida. Ama namin na hinahulungan ni Jesus Kristus. Sa narito masuk-sukod di hita. Na situju do debata di aturan perhatubanon ni. Na situju do debata adong jala buhay perhatubanon dito nga ni bangsoy. Totu sahali alus na dang situju debata adong perhatubanon. Tarida dui sian tindakan ni debata maradopon bangsoy.
Na justru di batasa diri do paluahon na sida, sian parhatobanom Misir. Atong buasa adong dibahisi Musa aturan, taringot to parhatobanon ditong atongan ni bangsoy. Alusna, ala hatakangon ni bangsoy sa diri. Songon perbandingan dihita manginang, taingot do pera hukum perceraian, mortajahat di 5 Musa bidu 20 pati. Adong pe hukum perceraian. Dada na situju si Musa masa persirangan dinamar donga saripe. Ala pardongan saripe ni permanen doi. Hot rodi saliling nililing na. Dang hiya disetujui debata marsirang akan na mardongan saripe. Prinsip na hima na pinadom debata dang jadi sirangon ni jolma. Jalaido na pinatakas ni Yesus di Matius 10 sia ayat 8. Ditiki disukun na toropi Yesus. Buasa dipatikon ni si Musa lehonon surat sirang laho paulakon. Alai alus ni Yesus ima ala takang ni rohamu na do. Ubahen na diluas si Musa hamu paulakon jolma muna. Alay daktuk songoni sian mulana. Siani taida dada hiadi sakapi de batana roa tu saluk jolma na tinopana. Alayaka sakap nauli na denggan. Hurien tu hata na hinaholongan ni Yesus Kristus. Atik penang malua bangsoy sian parhatobanom Misir. Alay parhatobanon ni buiro masa di tonga-tonga ni halak Israel sa diri madorupon halak Heber. Ala memang 400 tahun mabangsoy bangso Israel di parhatoban halak Misir. Buiro maol mu banasida sian bako-bako na liling naung dihanguluhon na sida. Jala kemungkinan diadopsi na sida maaka praktek-praktek na nialaman na sida di tanah Mesir na ujui. Termasuk praktek-praktek perbudakan sesama na sida. Atik pehacit dia na sida. Songod dia na pinaratoban ni halak nasing. Anggo didok rohan yan. Dang bahinon na sida pesongon ni tu bangso na sadiri turungan na sadiri. Alay justru boy do dipatupan na sida maradopon dongan na. Jalai do jot na masa ng dinguluta si ganupari. So sa contoh rupaning di tahun 2000 sada baru masuk iba tu sekolah tinggi teologi di Patupado Ordik Ospek orientasi pendidikan tu hamina baru masuk pendidikan manghutun iba sa diri agak kejam do ospeki hati hai. Sian kakak tingkat maradopon adik tingkat. Alai pendidikan mental may rupani. Alai ala hacit ninanyadopan nyanyalaman. Ditonga-tonga ni orientasi pendidikan ning. So dia dibahin senior tu junior. Ala ni hacit na. Gabi tu budu di roha tihai. Tung nasobahenokku. Hal nasarupa nahu alami. Tu adik tingkat tu haduan. Molo masa orientasi pendidikan. Singkat cerita rupani tiba ma giliran ni siba. Giliran niba na gabi senior. Alai hal naserupa. Nibahid dui maradopon junior. Aga penong merjaji bah hati hai. Bahkan lebih kejam do binahen tu junior niba. Molo dibahen senior niba naujui 10 kali push up. Binahen may 15 kali push up tu junior niba. Jo do nang songoni masa di ngolut ta. Ditik haci tak hai. Pogos ta hilala. Budo mangijap hepeng
hita rupan itu donga jolma alani hapogoson. Dang dilehod dongani pijamani itu iba. Rodo tu pikirata. Tung na so patu paukko songoni. Songon na pinatu panidongan. Ala hacit tak hai. Dang dilehon pangurupion. Tu iba sadiri rupan itu hita sadiri. Marjaji mahita. Dang patu paon. Na songoni tudongan. Molo adong di hita. Molo mamora hita. Ala itu horo jajitai. Dung tabong nguluta, dung denggang nguluta, tong do taulahon, songon na masa tu diri tatabahen, tu do nga jolma. Molo adong na mangijam hepek siya kita, tadok do, dang adong, tagabusi na sida, pabuan na sarok kepekta. Ido na masa di bangsa Israel, marningot 400 tahun na sida di parhatoban ng Misir, haci dia nasida. Mangihutton nanyalaman nasida. Jo ramanya nasida. Dang mangulahon perhatobano si songoni maradopod dongan nasida donga jolma. Alai boydo tubu perhatobano ni nasida sama nasida. Alanima dihamu amanamidot inanami. Adorang sobongot nasida tutano kanaan. Nanaing si ibatan nasida. Dibahin si Musa ma aturan. Asa molo masa pe parhatobanon tu halak heber. Adong mapanduan. Adong makititapan. Si bahinon nasida. Tutonga-tonga ni hatoban ni sadiri. Molo di ayat 12 di dok. Tung sura mangadop po. Tung sura mangarap di hodong amu sa halak heber bawa manang parupuan. Di bahasa Indonesia dok. Apabila seorang saudaramu menjual dirinya kepadamu. Suku-suku sonari di hita. Buasa masa na manggadis diri. Sa halak heber maradopon dongana. Na perjolo boy may ala faktor ekonomi. Manang ala hapoguson. Napaduahon, boy dui ala ni utang. Dang boy pe dilunasi utang. Gabi hatoba may bana, gatti ni utang nai. Napatuluhon, boy dui ala na manakko ibana. Dang boy digatti ibana denda, ni barang na tinakko nai. Ujung na, gabi hatoba may bana. Maradopon, dongan na. Alaya dong piga-piga hal na menarik na taida di aturan ni hatoba ni tu halak heberi sadiri. Na parjolo adong batasan waktu. Didok dia 12 ikon 6 tahun liling na iba na mangula di ko. Tarida di si adong batasan waktu dang sa liling-liling na iba na gabi hatoban yang pada akhirnya dia akan kembali bebas dan merdeka setelah tahun ke-7. Napaduahon, adong tarida di si rasa kemanusiaan. Didok di ayat 10 tolu sa propati, jalatung sura di paluaho ibana boti sian labungmu, dang jadi rumar boti ibana paluommu, ikon buas pangalehonommu tu ibana sian biru-birum, dohot sian pardegyamu, dohot sian pangilangan anggur, sian luhut naong pinasupasu ni Jehovah di batam tuho, lehonommu tu ibana. Tarida siani, adong aturan na memanusiakan manusia. Malodungsun 6 tahun malua maibana, alai dang jadi paluamu buti, lapatanna, ikon lehonommu do modal ningoluna. Asa unang gabi hatoba ni bana saliling nguluna. Dakolam modal buti. Alay didok ikon buas. Berlimpah-limpah. Dalan mangurupi nguluna doi rupani. Asa gabi jol mana bebas si bana. Jol mana mandiri. Na berdikari. Na buwe menghidupi nguluna sadiri.
na mangihut alaya tuktung dang di pangido rohana ruar sian labung mo ala holong rohana midaho dohot mida isini jabum ay sonang rohana di labung mo ikon boto mo masada sigiri klaho jalaturao mo pingkol na di labung ni pitu jadi hatoba mo maibana rodi saleling nilileng na jala di ayat 10 i didok molo taat hita diaturan naung niaturkon ni si Musa songo dia salah hatoban perlakuan ni sadatuan maradopon hatoban pasu ni Jehovah ma nguluna pasu ni Jehovah de batamma ho rodi salhut na niulam alai sada na subuhi lupa hon di bangsoi ima di ayat 15 ikon paingot-ingotommu hato badudak ko na jolo di tanong Misir gabi dito bus Jehovah di batapo ala ni ido ubahin na hutonahon tuho hataon sadarion lapatan na bangsa itu harus tahu diri memperlakukan apabila ada budak hatoban di jolona songo dia na jolo na sida songo na hatoban di tanong Misir asa unang lupa na sida di dirina unang lupa kacang akan kulitnya ikon haholongan na do hatoban moladong di jolona amanami na nami hurin tu hata na hinaholongan ni Jesus Kristus songo natarok na kening di jolo ni 30 tahun marsugot buho mahita 75 tahun dung merdeka bangsot sian perhatubanon ni bangso na asing totu songon bangso Indonesia lobi sian 200 juta jiwa penduduk ni bangsot tahun sepakat manegaraton nung merdeka sian perhatubanon ni bangso na asingi alay nagabi sukun di hita nuaing tohodo nang betul-betul merdeka hita sian saluhut perhatobanon manghuton mantan Presiden Amerika Serikat Franklin D. Roosevelt adong 4 hal dasar pokok haluaon manang kemerdekaan nabuhi ninikmatan ni sadok jolma nang medok dirina merdeka na perjulu ima adong kemerdekaan berbicara. Napaduahon kemerdekaan untuk beribadah. Napatuluhon kemerdekaan dari kekurangan. Dan keempat, kemerdekaan dari ketakutan. Manghuton pada poton. Totuduhonot tama. Atik penong merdeka hita sian perhatobano ni halak. Na asing, bangso na asing. Alayang go kiadaan nama sa ditunga-tunga di bangsot tanuaing. Lumubi hita songon halak Kristen. Boy dohonot tama. Daw do pihita siyan makna manang cita-cita ni kemerdekaan ni sadiri. Buktina. Songo kita siotik partubu di negaraon. Tung masay moldo hita. Laho martangiang. Pajongjong bagas coro di tuhata. Jalauma perjuangan na terus menerus naikon siula honota. Alay ditabay salak teolog ni Amerika may si Namargor Warren didokibana songonon. Di samping ni 4 hal dasar pokok yang dinyatakan seseorang benar-benar merdeka, adong hal kelima, dia may dunia kita memerlukan macam kemerdekaan yang lain, yaitu kemerdekaan yang kelima. Orang perlu merdeka dari dirinya sendiri dan kekuasaan kodratnya yang berdosa. Jalahita son halak Kristen. Kemerdekaan siya dosa nunga tajalo marhiti-hiti bahasa-bahasa anugerah sileh-olehon ni Tuhan Yesus tuhita. Di Galatia 5 ayat 10 sana didok. Asa saut malua hita
ubahen na di palua Kristus hita hot mahamu jongjong atong jala unang beolo hamu patuduhon di auga perhatubanoni di bahasa Indonesia dok, supaya kita sungguh-sungguh merdeka. Kristus telah memerdekakan kita. Haluau Nabi Nuhan itu kata Yesus idono balga di ngoluta jala mempunyai arti yang luar biasa. Malua mahita sian perhatubanon sibolis, malua sia dosa lumobi, malua sian hamatean saliling nilileng na. Haluaon kemerdekaan na masih argano on di pasahatu hita akan naporsia secara cuma-cuma nata jalo marhiti na makaporsiai hamatian ni Yesus na paluho kita sian dosa dohot hamatian. Ala nang tajalo haluaw ni kemerdekaan perbanua gijang ala ni ima ikon peduli do hita di haluaon kemerdekaan ni halak na asing dang boy terpisai haluaon perbanua gijang dohot haluaon pertibion mace gurang dupe praktek-praktek perbudakan perhatubanon na masa anwaing di tunga-tungata songon halak naung dimerdekakan hita terjodoh hita lahu memerdekakan dongan jolma jala taingot ma hanya orang-orang yang sudah merdeka bisa dan mampu memerdekakan orang lain. Songon padok ni ayat 15 ima. Ikon paingot-ingotommu do. Hato ba din ako na jolo di tanong Misir. Gabi di tobus Jehovah di batapo. Ima nang taingot. Tapaingot-ingot ma. Hato ba di dosa do hita na jolo. Gabi malua hita siya dosa do hamatian. Ala naong di tobus tuhata Jesus. Alani tugas telah mengisi haluaw ni kemerdekaan ni nang pinasahat na tuhita berkewajiban mahita lahu paluahon jolma na dibagasan gonggoman ni dosa dohot hamatian. Salam kemerdekaan. Amin. Martang yang mahita. Maulia tema Tuhan di bata amanam di hatam nong marsaringar di tunga-tunga ni minggu nami sadaryon. Nung ngadilihok ko kemerdekaan haluaon di tunga-tunga di bang tsunami ima naong 75 tahun hami songon sada bangso nong merdeka. Alani leho magugu di kami laho mengisi kemerdekaan ni asa betul-betul dapat nami kemerdekaan yang sesungguhnya. Mau lihat nang di pasat kami di haluaon kemerdekaan sian perhatubanon dosa do hamatian naong hujalo kami gabi taruli kami Tuhan di haluaon perjabar kami di hanguluan nasaliling nililing na ala naong pinaluam kami ala intarjo mahami songon sisyamu lahu majo jala paluahon halak na tarikot do pe hinorhon ni dosa sibolis ng hamatiani pargugoy mahami di saluhut nai marhiti-hiti Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Ulen tuhata, tapuji matuhata, marede mahita sian bukwede nomor 770, ayat 1 dohot ayat 2, hut mata pasahat piliata. Ikang
Tangya ko mapiliatan na tapapungotodo pa ni di bata maratangi yang mahita. Ali di bata manami na di banwa gijang hodo harura ni salahut si lehol hiuna dinggan. Dot na sulibasa na mauliutus. Upasahat kami masyan na lehon mi tu kami pilan nami tu ho. Sa jalom may gabop na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Aso parasya kami pilanon pati buluhon harajonmu. Ito nga tunga ni huriam dohot di portibion. Buhay maruhan nami marhite-hiti tordim. Asalam tadahami gudang ni silehon-lehon mi tu kami. Asalam girgir kami madok mauliat itu ho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliaman namin na di banwa gijang say pinorbadia magwarmo. Say Roma harajaonmu. Say saut malom ni roham di banua tungon songon na di banwa gijang. Lehon matuhami sadarun hanguluan siapari. Say samado sa nami songon panay sa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Una kami to yuto pangujunan. Palua mahami sian pangago. Jalo kamu mapasu-pasu sa Tuhan di bata. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan di bata maho. Di sodako Tuhan di bata mabuhina tuho jala si maruhana mida ho. Di dopako Tuhan di bata mabuhina tuho. Jali pasaorhon madamena tutod di munabi. Amin. Hurian na hinahulungan ito hata Jesus. Dihamu sa luhut na sekolah minggu, remaja, naposo, amanami dohut inanami nang punguan lansia. Siya tongan ni bagas jorin tu hata di minggu sadarion. Pasahaton nami ma. Selamat hari minggu madihita sa luhut na. Horas, horas, horas. Marsagale boan sinondang tuna holomi asa margogo muse bahen maahu parhiteanmu pasu-pasu mabarmai ale Tuhanku patu pama
marsagale boan sinondang tuna holomi asa margogo muse bahen maahu parhiteanmu pasu-pasu mabar mai ale Tuhanku patu pamaau ban pasu-pasu tudongan sude sandok ngoluon gogdona marsagale boan sinondang tuna holomi asa margogo muse